Buongiorno CM. Baki no picciuno capsulo per saber utilizar las fraccius per mesurar ou traçar de longurs ou d'aeros. Començam per las longurs. S'agis de ser capable de mesurar un segment ou de ne traçar un amb l'atud de las fraccius. Te cal tutun parti d'un obendo unitat. Un obendo unitat es como un reglo. Te servis a mesurar ou a traçar. Aquel obendo unitat se pot plegar en dus, so que fa 12 mietx, ou alaro en 4, so que fa 4 quarts, ou encara en 3, so que fa 3 terç. Aprep, lo misteri per mesurar aquest trach es de trobar en cant cal plega la bendo unitat, en 12, en 3 ou en 4. Un cop trobat, te suffis de comptar le nombre de trosses que dintron de lo segment. Per ne traçar un, es lo contrari. Se debes traçar un segment que mesure 7 quarts. Sabes ja lo plegatge que te cal fa. Te cal plegar en 4. Puis, suffis de traçar un trach long et de l'ocupar al nombre de trosses volgut. Utilizaràs ta bendo unitat un cop per haver 4 trosses, un autre cop per haver 8, mas com en ten calque 7, lo darrier tros serà eliminat et doncos ton segment s'arrestarà al tros numéro 7. La darrière partie de del trach se pourra sio escafar, sio supprimi. Per las aeros es quasiment parier. Començos tutun amb una susfacio unitat. La podes plegar en dus, de dus biaixes diferents. La podes plegar també en 4, de 3 biaixes diferents. Ou encara en 3, de 12 biaixes diferents. Et puis, resto de trobar le bon plegatge per emplenar la figura prepausada de trosses identics. Per traçar, es lo contrari. Per exemple, per traçar una susfacio que faria 8 terç. Sabes que te cal prene sio aquest plegatge, sio aquest, perquè és un plegat en 3. Un cop que sabes açò, suffis de prendre l'unitat 3 cop, so que te fa 9 trosses, et puis de traçar le contour de 8 trosses. Placegu, lo darrier tros és inutile. És tot per vell.